Corrección de Kenia, asistió al evento en el que expresó su profundo interés y pidió consejo al pastor Kim. Hubo un recluso que dijo: Me liberaron después de ser lo suficientemente bueno para que todos lo admitieran. 8 personas murieron terriblemente una semana después de que él salió. Él era un prisionero ejemplar, un prisionero ejemplar. El pastor Kim recordó su historia cuando le hablaron acerca de un asesino que cometió un crimen una semana después de haber sido liberado de prisión. 6 meses antes de ser liberado, observó a los internos que estaban con él y examinó su propia vida. Había visto una gran cantidad de internos ejemplares antes de abandonar los muros de la prisión, pero luego de salir, muy pronto delinquían y regresaban a la cárcel. No es que ellos hayan cambiado. La idea de que los internos podían ir a prisión y cambiar en su determinación y esfuerzo era un gran error. No tenemos fuerza para vencer el pecado. El pastor Kim encontró claramente en la Biblia que él no tenía el poder para vencer la tentación y que había llevado una vida limpia porque las rejas, los guardas y las cercas lo controlaban. Si escapan de los muros de la prisión, van a pecar. Protegido dentro de la cerca, la vida se vuelve feliz. Por esa razón, tan pronto salió de prisión, en lugar de ir a su casa, fue a la iglesia y buscó a su mentor. Pastor, si me voy a casa después de que me liberen, no me espera otro destino más que ir a la cárcel por vivir como yo quiera. Por favor, mándeme a hacer cualquier cosa, aunque sea el aseo de la iglesia. Por favor, guíeme. Después de 3 meses de ser liberado, después de un año, de 10 años, no regresó a prisión. Él era diferente a otros internos, porque al salir de prisión, una nueva cerca lo protegía, un muro del corazón que gobierna sus pensamientos y acciones. El comisionado general de Kenia quedó impresionado con el pastor Kim y lo invitó a su país. La conferencia sobre el cambio real que experimentó en su vida, sobre el hecho de que solo por un cambio radical en su corazón, los internos no vuelven a delinquir, ocasionó un cambio en el corazón de numerosos internos y guardianes. Por favor, encárguese de las 108 cárceles de Kenia, y hay una condición: haga que todos los presos vivan la misma vida que usted. Se abrió un camino que nadie había imaginado jamás. Comenzando en Kenia, ha firmado acuerdos para brindar esta educación y establecer seminarios en las prisiones de 40 naciones y así disminuir los índices de reincidencia. Transformó un corazón lleno de desesperación y dolor en uno lleno de esperanza y felicidad. Fue honrado por liderar un cambio excepcional en los internos y reconocido por sus actividades educativas. Le fue otorgado un doctorado honoris causa. Sus actividades han sido aclamadas en muchos países y es invitado como conferencista, no solo de prisiones, sino también en instituciones educativas y gubernamentales. El pastor Kim vivió una vida desafortunada bajo el título de prisionero condenado a muerte. Ahora, guía y lidera el camino para vivir dentro de los muros de la felicidad al cambiar la vida de incontables internos, jóvenes y funcionarios. 2019, Foro de la Policía y el Servicio Correccional de Estados Unidos. 2018, Foro Mundial de Comisarios de Policía y Penitenciarías. 2019, reunión con el presidente de Kenia, Uhuru Kenyatta. 2019, reunión con el presidente de Burundi, Pierre Nkurunziza. 2017, reunión con el rey de Lesoto, Letsie tercero. Una vida valiosa que es más feliz al salvar la vida de las personas. Muy bien, este es un video documental y resumen de la vida del doctor y pastor Kisong Kim. Cuando nosotros vemos a las personas, si lo vemos a través de nuestros ojos, de repente no se ve esperanza. Pero como hemos escuchado su testimonio en el video, cuando él salió de la prisión, él llevaba un cerco que lo protegía, ¿no? Que es el muro del corazón. Y ese corazón cambiado, él no se lo quedó para él solo, ¿no? Como egoísta, sino que recibiendo el corazón del Señor, recibiendo el corazón también de su mentor, que es el pastor y fundador del CLF Internacional, que es el pastor Oxopar, está transmitiendo ese corazón. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Nuevamente he decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. ¡Y a su nombre! Muchas gracias. Muchas gracias, hermano. Dios bendiga al ministerio que nos han venido a visitarnos en esta noche. Una hermosísima bendición. Ahora sí, hermanos amados, lo más esperado, el tiempo hermoso de poder escuchar al Señor a través de su siervo. Voy a dar lugar esta noche a nuestro hermano Adán Paco, a nuestro pastor reverendo Moisés Cuata Bonilla, para que pueda dar las palabras correspondientes para esta actividad. Y luego estaremos presentando a nuestro expositor en esta noche y tener este tiempo precioso, hermanos. Amén. Muy bien, estamos disfrutando este hermoso tiempo en esta noche. Dios bendiga a cada hermano, hermana que se ha dado cita en este lugar. Bueno, primeramente queremos dar la bienvenida, al expositor que tenemos aquí presente. Pero antes también quiero dar la bienvenida, bueno, antesito a todos los hermanos de la Iglesia Asambleas de Dios que estamos aquí, pastores, líderes presentes, bienvenido y bueno, disfrutemos de este tiempo hermoso. También queremos dar la bienvenida a los hermanos de la Iglesia Buenas Nuevas, ¿no? Que está aquí, y también a otros tal vez hermanos que hoy se han dado cita para poder escuchar la conferencia, ¿no? Entonces, bienvenido, Dios les bendiga, disfrutemos de este hermoso tiempo. Pero quiero también presentar o dar la bienvenida, ¿no?, a nuestro expositor, pastor Kim Sung Kim, ¿no? Entonces quisiera que se ponga de pie, ¿eh? Y puedan conocerle, amén. Él es el expositor y Dios les bendiga. Entonces con él vamos a estar también disfrutando de, de esta hermosa conferencia. Pero también quiero dar lugar aquí al pastor Adams, él es el presidente de las Iglesias Unidas también, para también darles la bienvenida. Adelante, pastor. Amén, gloria al Señor. Les saludo con la paz del Señor, mis amados hermanos, y saludo fraternal. Aquí tenemos a nuestros expositores, ¿sí? El pastor Kim Ki-sun, que nos visita desde Corea del Sur. Él es un pastor muy reconocido que está viajando a diferentes lugares del mundo anunciando el Evangelio. Y nosotros también queríamos ser bendecidos a través de su visita del siervo. Por eso agradezco al Señor, agradezco al pastor Moisés Cuata, al pastor Eduardo Paxi, quienes nos permiten ese espacio para poder recibir al siervo del Señor. Yo quiero que Caranavi sea para Cristo, amén. Sí, nosotros queremos anunciar el Evangelio, queremos que toda Caranavi pertenezca a Cristo. Eso es nuestro corazón. Estoy agradecido a Dios. Dios me permite ser en este tiempo el presidente, representante de las Iglesias Unidas en Caranavi. Es por esa razón que invito, ¿no?, a los expositores de diferentes lugares. Hoy, recién hace un momento llegamos, ¿no? Estamos muy agradecidos, estoy acompañando al expositor a todas las actividades que está desarrollando. Por esa razón, esta noche también tenemos ese privilegio de poder compartir la palabra. Espero que cada uno de ustedes esta noche pueda tener esperanza, gozo. Si tiene problema, angustia, esta noche a través de la palabra, su corazón va a cambiar. Amén. Esta noche vamos a glorificar al Señor y de esta manera vamos a dar la bienvenida y vamos a recibir al pastor Kim Ki-sun desde Corea del Sur y al pastor Andrés Lim, quien está acompañando como traductor. Muchas gracias. Bendiciones, mis amados hermanos. Pastor. Muy bien, que Dios bendiga entonces al pastor y también quiero también dar la bienvenida, ¿no?, aquí al grupo que estaba deleitándonos, Canto de Esperanza de la Ciudad de La Paz, ¿no? Bueno, ¿por qué no damos un fuerte aplauso también a ellos? Amén. También el Ministerio Roca Fuerte estaba también deleitándonos, dirigiéndonos con alabanza al Ministerio Roca Fuerte. Damos un fuerte aplauso también, amén. Gloria al Señor, Dios bendiga al Ministerio Roca Fuerte y a todos los que están presentes aquí. Que Dios los bendiga. Bendiciones. Es una hermosa bendición. En esta noche tenemos personajes muy importantes. Tenemos aquí a nuestra misionera que ha estado allá por Medio Oriente, por sector de la India, a nuestra hermana pastora Yanahuaya. Un fuerte aplauso. Pónganse de pie, por favor. También está con nosotros. Ella ha estado por Medio Oriente trabajando, predicando la palabra del Señor. Es una gran bendición. Así que vamos a tener este tiempo hermoso de escuchar de la palabra. Amén. ¿Cuántos tenemos hambre de la palabra? Amén. Así que vamos a dar este espacio a nuestros hermanos. Por favor, pasen para que puedan hablarnos de la preciosa palabra de nuestro Señor Jesucristo. Gloria a Jesús. 네, 여러분 안녕하십니까? 반갑습니다. 네. Muy buenas noches todos, mucho gusto. 네. 예. Buenas noches. 네, 우선 성경 말씀 한 구절 보겠습니다. Primeramente vamos a buscar la Biblia. 네, 민수기 창세기 2장 19절입니다. 예, el libro de Génesis. Génesis libropi parlashan. Kay Génesis libropi qhawarisunchis iskay chijlayninpitaq 19 niyuqpi Dios tata Jehová Dios tata tukuy jallp'api kawsaqkunata ruwasqa p'isqusta chay phawaqkunata tukuy imata chayta ruwasqa pay. Kay tutapi Dios tata bendecisunqachis tukuy qankunata picha kaypi tarikunkichis chaykunata. Kay lugarpi qankuna tarikunkichis. Dios tata bendecispa kasunqachis qankunaman. Dios Génesis libropi ñawirispa Dios tata kay jallp'a patapi kaqkunata pay ruwasqa. Kay patapi tukuy chay animalitusta ruwasqa. Chanta Dios tata ruwaspa chay tukuy ruwasqasninta chay Dios tata kamachisqa Adantaqa sutita churanki nispa Adanman. Dios tata uj atiyta qusqa Adán ruwanan churananpaq sutista. Kay kay animales nisqa manaraq sutisninku kanchu. Adán saltaspa saltaspa t'inkirispa entonces Adán churasqa chay sutita kay kanqa conejo nispa. Chay conejo nisqa churaspataq allin sumaq kasqa chay suti chay caballo churasunmanchu chay conejoman caballo sutikunqa nispa mas atikuspa hinanchu ichari. Adán qusqa chay animalitusman chay uywaykunaman sutista kul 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 nispa. Kul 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 nispa rikhurisqa. Tata chay sutinta sutichaspa. Chay caballo quspa chay sutinta Ajinata qospa as ajinalla kaspa hinan ichari? Chay jirafapajpis chay suti allin sumaj kasqa. Adán qosqa tukuy chay uywaykunasman sutita. Chay uywakunaman churaspa chay sutita Adán tukuymanpis sumaj kasqa. Kay tutapi imaraykutaq ajinata parlashaychis? Tukuy qankuna kashankichis kay kaypi tarikunkichis chaykunaman Dios tata yanapasonqachis. Kay chayamuspa iglesiaman ima problemallatapis apamuspa kankichis ichari? Kay iglesiaman hamuspa hamunkichischus llakisqaspis, pero chamuspa kayman saqenaychis tiyan manaña kutichiwajchischu wasiychisman kutispa. Qankuna chay yaykumuspa iglesiaman unquytapis apamuspa pero lluqsispa amaña apanaychis tiyan chay unquytapis. Lluqsispa kay iglesiamanta. Pichá taripankichis Jesusta chayqa chay ima unquypis mana kanchu. Ima problemapis tukuy imapis pampachasqa hina kan kay lluqsispa iglesiamanta ajina kanqa. Imaraykuchus Dios tataqta tiyapun podernin atiynin. Kay tutapi imaynatataq Dios tataman qankuna ruwanaychis tiyan chayta nuqa qankunaman parlaykuy munaychis. Qankuna niqtari qankuna sunquykichispi imacha tiyan chayta ninawaychis willanawaychis tiyan. Qan imatapis tapuqtiy qankuna kutichimuwankichis ichari? Ajinata kutichimunawaychis tiyan parlasqayman hina. Qankuna kutichiy atiwankichis ichari? Imatapis tapuriqtiy. Kay ajinata parlaspa qhipapi kaqkuna ma as kutichimuwankuchu ichari? A ver. Imaynapitaq qankuna Dios tataman sirviy atiwaqchis? Imaynata? Imaynatataq qankuna experimentawaqchis Dios tataq llank'ayninta kawsayniychispi? Qankunaman, qankuna, qankuna chayrayku chayamuspa kankichis kayman. Qankuna ukhupi pillapis tarikunkichischu unqusqa kaq makiykichis uqhariychis. Cuerpoykichis chay aycha cuerpoykichis unqusqachu kashan? Kay tutapi nuqa qusaq. Imayna unquypis kan qankunapi pero nuqa uqhariychis makiykichista allinta. Kay tutapi nuqa qusay nisaychis imaynatas sanayapunkichis chayta. Pitaq sanayapuy munankichis chay unquymanta kay ñawpaqman hamuychis. Kay tutapi saniyay munankichis entonces kinsa qankunamanta hamuychis kay ñawpaqman. Ya aqllarikusunchis paykunapaq. Hermano, imamanta unqusqa tarikunki? Chakisniymanta. Qan hermana, maypi nanasunki? Chay llakikuyniy allin sinchi tiyan y nervios nisqa kay cuerpoypi. Ajina unqusqa kan, unqusqa kay hermana. Hermana qan unqusqa tarikunki? Pulmonesniymanta kay amigdala nisqa chaymantawan unqusqa tarikuni. Chay cuerpoykipi tarikusanki ajinata problemayki kay chakiykimanta tiyan. Kay tutapi qankuna rikunkichis uj milagrota kay ch'isipi. Kay ukhupi 30 minutospi uyarispa tukuy sanitos tukunkichis. Pitaq unqusqa kashankichis uqhariychis makiykichista. Qankunapis saniyapunkichis. Suyariychis uj chhikanta. Kunan qan chukurikuychis, chukurikuychis. Nuqa watejman wajasaykichis chayman jamullankichistaq. Nuqa munani qankunaman yachachiyta imaynatachus Dios tata llank'an kawsayniykichispi nuqanchis ukhupi. Waj tapukuy tiyallantaq iskay tapukuypi qankuna ukhupi qullqita ganarikuy munankichischu? Nuqa qullqita ganay munani askhata. A ver uqhariychis makiykichista. Ari, gracias quykichis. A ver qankuna ukhumanta kinsa chimpamuwaychis pitaq munankichis ujtawan. Qan qankunaman manapis allinchu kanman hina chay familiaykichis. Qankunaqta mana ancha qullqiykichis kanchu ichari? Kay kinsa chimpamuspa niyta munanku munakun familianta. Familianta yanapayta munan allinta. Hermana qan qullqitachu munanki ganayta? May chhikatataq qullqita munanki ganayta? Askha qullqi ganay munani. Uj iglesia jatun kaspa Misión Buenas Nuevas nisqa tukuy mundopi. Achayta junt'anqa chayta qampis qullqita astawanchu ganay munanki? Ari pastor. May chhikatataq ganay munanki? Nuqaman Dios tata quwanman chay chayta ofrendaspa chay yanap mañakunachis hermanos ofrendanapaj chay jallp'a rantikuy munashan La Paz chaypi nuqanchis agradecesqa kananchis tiyan. Qampis munankichu qullqita astawan ganakuyta? Kay tutapi qan qhapaj kanaypaj Kay tutapi qankuna uj milagrota jina rikunkichis. Kay pastor tiyarikuspa kaychis. Kay waj tapukuy tiyallantaq. Kay kawsay vidapi mana sumajtachu nuqa qusaywan nitaq warmiywanpis maqanakuy munanichu. Nuqa tiyakuy munani sumaq kusisqa qusaywan. A ver, pitaq munankichis ajina kusiywan kawsakuyta? Hamuychis kinsa qankunamanta chimpamuwaychis kayman. Kaypi hamuychis. Qankuna mana kusisqa kawsay munankichischu ichari? Ajllarikuychis kay hermanapaq. Kay hermana munakun ancha allinta familiantapis payman pay maqanakuspapuni kan matrimonio ukhupi. Qankuna chukusqalla chaypi kashankichis ichari? Kay hermana paz kananpaq chay manchay kusikuy chayananpaq matrimonionpi imatataq ruwanan tiyan, imatataq munan cambiananta. Nuqa kusikuywanpis tiyakuni pero kay evangelio chayananta munani tukuy mundoman aswan kusikuywan tiyakunaypaq. Qusayki kaypichu kashan? Ari, jaqaypi kashan. A ver, hamuy. Hamuy. Hermano, qan qhawarispa imatataq munanki cambiananta? Mana. Kunankama warmiy allin sumaq pero sunqun ukhupi faltaspa hinan sunqun ukhupi cambianan. Entonces chukurikuychis y suyaychis. Pichá mana kayman chimpamurqachu chay ama llakikuychischu tukuypaqpis parlapayasaychis. Uj tapukuytawan tapurisaychis qankunaman. Pitaq qankunamanta huchayuq kaspa kashankichis? Pitaq qankuna sunquykichispi ninkichis nuqaypatas huchay tiyan, kay huchayta nuqa llimphuchay munani? A ver, makiykichis uqhariychis. Gracias. Ari, gracias quykichis. Pichá uqharinkichis makiykichis chayqa munakunkichis almaykichista. A ver, kinsa pasayamuychis kay chimpaman, kinsa runas. Ya, t'aqllarikusunchis kay kinsapaq. Kay kinsa runaspaq. Ya tapurisaq, hermana, qan huchata ruwanki? Huchallinkichu? Ari, allinta huchallini. Imamantataq huchallinki allintapuni huchayuq kanaypaq? Nuqa mana kamachisqanta palabranta Diostataqta hunt'ay atinichu. Ya. Qampis huchallinkichu? Allinta? Ari. Imatataq huchallinki? Jóvenes kaspa papasusniy imatapis parlawanku pero mana nuqa ancha mana allinta kamachisqanta junt'ay atinichu. Qan pastorchu kanki? Arí. Ah, pastor kaspa qampis huchallinkichu? Arí. Pastor allin chiqanmanta parlasan. Aqllarikunachis? Pitaq huchallispa kan? Tukuy runaspis huchallinku. Kay huchata imaynatataq kay ch'isipi pichaspa kanqanku? Ciel hanaq pachaman maypachachá ch'uwita llimphu sunqun achayaykuy atin. Pero qankuna picha huchasapa chayman atinchu yaykuyta chukurikamuychis. Qankuna nuqa wajasaychis wataqmanta kay ñawpaqman pasamunaykichispaq pasamullankichistaq. Kay 20 minutosta parlarisaykichis. Qankuna uyarispa kay 20 minutospi imayna huchamantapis qankuna llimphu kay atinkichis. Picha kay ñawpaqman pasamurankichis chaykunapis, picha chukurikushankichis chaykunapis llimphu kankichis huchaykichismanta. Nuqa Coreapi kasaspa uj iglesiapi kasarqani, chay iglesia fundakuspa karqa chay pacha. Chay pastoreaspa chay iglesiapi iskay congregaspa kasarqanku iskay chaypi hatun mamas, iskay hatun mamas congregaspa kasarqanku iglesiapi. Nuqa tawa watataña predicaspa karqani kay evangeliota. Chay miembros iglesiamantari yapaspa karqanku 30man chayaspa karqanku. Chay ratupi chay kasarakuqkuna conectaspa karqanku iglesiaman. Chay iglesiaman chayamuspa karqanku viudos iglesiaman chayamuspa karqanku. Chayrayku nuqa waj iglesiasman tapuspa piwantaq payta kasarachiyman nispa. Chanta kasarakuytawan paykuna manchay kusisqa kasaranku imaraykuchus waj iglesiamanta ima kasarachispa karqani. Chanta uj día chayamuspa punkuta takayamun iglesiamanta. Chanta kicharispa chay punkuta iskay hermanas chayamuspa karqanku. Iskay hermanas. Chay iskay hermanas rikuspa nuqata nispa nirqanku nuqa divorciakusaj. Hermana, imaynatataq chayta ruway atiwaj? Pastor, imaraykutaq chay hina runata qan presentawarqanki? Chaywan kasarachiwarqanki. Chay runaqa allin mana as qosachu, uj uywa hina. Chay iskay hermanas kikinta parlaspa karqanku. Chay iskay hermanas parlaspa karqanku kikinta divorciakuy munarqanku. Chay ratupi imaynatataq qankuna parlawaqchis? Ah, chay parlaspa karqanku chay hermanas. Hermana parlawarqa ñawpajpi walejta kay qosaypaj presentarqanki nispa. Chay tiempopi mana entiendey atarqanichu. Chaypi mana rejsirqanichu kay qosayta uj bestia jina kasqanta. Kay tiyaykuytawanña khuska chay pastor chay runawan tiyay a ver qan. A ver chaypi reparanki imaynachus kasqanta. Noqa manaña munanichu tiyayta chay runawan. Chayta uyarispa entonces noqa invitarqani uj cafetería nisqaman. Sapa hermana cafeta tomarikuspa noqayku parlarikuspa karqayku hermanaswan. Hermana Hermana kunanmantapacha noqa imatacha nisqayki chayta ruwanki 6 killasta. Chanta kay familiayki ukhupi kawsayniyki allin sumaq kanqa. Ruway atinkichu? Ari, uj hermana nerqa, ari pastor noqa ruway atini chayta. Entonces chay hermanata noqa parlaspa karqani, parlapayaspa. Ya kunan día qosan manchayta tomaspa kan chay cervezata. Chay uyarispa chay hermanajta qosan machallajpuni kasqa chanta chayamuspa wasinman tukuy imatapis wich'uyachaj chanta maqaj chay esposan warminta chay qosan. Chayrayku chay warmin manchay phiñasqa kasarqa. Chanta phiñasqa llakisqa tukuy ima kasarqa. Chanta pay tukuy ujta willarisqaykichis uj semaforota rikuspa puka kajtin imatataj ruwanaychis tiyan? Frenanaychis tiyan. Autopi kashankichis chay semáforo pukapi kashan chay frenanaychis tiyan. Chay freno mana jap'inmanchu chayri entonces auto puririkapunman. Ajinata kay auto purispa frenaspapis pero motor atipan kay frenota chayri chay mana chay autochu uj máquina jinalla wich'unapaj jina. Chay autota manejaspa ajina kanman chay sapa ratumanta accidente kanman. Hermanos, kay sonqonpi runaspata kanan tiyan freno nisqa. Wakinpata chay freno tiyan allin, wakinpata mana kanchu. Uj auto sumaq chayqa sumajta frenanan tiyan. Ajina mana accidente kananpaj, uj runa pasasajtin, entonces frenanan tiyan. Chanta mana kajtin frenori, entonces atropellay atin. Runaj sonqonpipis tiyan uj freno. Chay freno chaykamalla, chay ratupi ujta aguantarikuspa kanman uj kutita. Noqa imaynatataj chanta aswan ñawpajman imataj pasanman. Ajinamanta chay piensasqaypi imaynatataj kanman chay freno sonqonpi. Uj pata mana kanchu chay freno sonqonpi chayqa. Chay phiñakuspa chay rabia, entonces nin, entonces noqa saqesaj. Saqesaj divorciakuna, ya tukuchina. Imaraykuchus kay runa mana frenon kanchu sonqonpi. Kay runa sapa día, sapa día kanqa problemasniyoj. Hermana, qan phiñakunki chay uj kutitawan aguantakuy. Chanta q'ayantin jatarejtin, inti llojsimusajtin, niraj qosan sayarishajtin qan uj sumaj mikhunata wakichiy, chanta qoy qosaykiman, chanta nigrinman parlaykuy qosaykejta, munasqay qan kanki allin k'acha runa kay mundopi, noqa allin kusisqa kani qanta taripakuspa. Noqa chay hermanata ajinata parlananta, parlapayananta qosanta nerqani. Chay ukhunpi aunque piensajpis ma wañuchiy munani kay qosayta nispa, pero chay palabra ajinata parlanan tiyan 6 killasta. Aunque uj allin bestia jinapis kanqa, pero cambianqa. Hermano, chayta ruway atinkichu? Hermana, pastor, qan tiyay chay qosaywan. Chay runa mana sumaj runachu, ma k'acha runachu. Chay runachu kunan noqa chay rich'aj runachu kanman noqajta qosay. Noqa wañuspapis ma munanichu yachayta. Chay hermana ajinata parlawarqa chay, divorciakorqa chay día. Waj chay ujnin hermanari uyarispa kamachisqayta nispa nerqa. Chanta pastor, qan imaynatachá parlapayawanki ajinata noqa ruwasaj chay 6 killata ajinata ruwasaj niwasqaykita. Chay tiempopi imaynatachus kanqa. Mana ajina problema kanchu hermana, arí ruwamuy chayta. Chay uj hermanari kutiytawan wasinman chay día divorciakusqa. Ujnin hermanari wisq'aykuytawan ñawisninta, chanta qosan chayamuspa cerveza tomaspa watejmanta choqarasqa ima kasqantapis, chanta maqasqa ima chay hermanata. Chay hermana chay warmin manchay phiña kasharqa. Chanta q'ayantin día jatarispa tutamanta pastor imaynatachus nerqa chay ajinata ruwasqa, mikhunata wakichisqa, wayk'uspa uj sumaj mikhunata, chanta piensasqa kay mikhunaman uj veneno churaykuyman wañunanpaj nispa ajinata piensasqa. Chanta aguantakuspa wakichisqa chay mikhunata, chanta q'ayantin qosan jatarikuspa chanta chay sumaj mikhunawan chimpayusqa qosanman, chanta parlapayasqa nigrinman, qan kanki sumaj qosay kay mundopi, allin sumaj qosay kanki, k'acha runa kanki, pero qhawarispa qosanta uyanta y chay watejmanta phiñarakuyta phiñanakuy jina llojsimusqa kay maldito nispa. Mana atarqachu controlayta chay sonqonpi chay chanta chay día maqanaykusqanku sinchimantapuni, chanta q'ayantin watejmanta chay qosan cervezata tomamusqa machasqa, machaytawan chamusqa. Chay diapis kay hermana wayk'usqa allin sumaj mikhunata, chanta uj espejoman qhawarikuytawan ajinata qhawarikuytawan pay nisqa, qan sumaj k'acha qosay kanki, allin qosay kanki. Chay ajinata nisaspataj chay uyan manchay phiña jina kasasqa. Chanta mana atisqanku niyta kusikuywan ajinata qhawarikuspa ajinata pay wakichikuspa kasqa parlapayananpaj qosanta. Munasqay qan qosay kanki, allin k'acha tukuy mundomanta allin sumaj qosay kanki. Noqa manchay kusisqa tarikuni qanta taripaspa. Chay palabra yaykusqa chay nigrinnejta qosanman. Kay qosanri manchayta chanta insultakuspapis maqanaykunchis chayri. Pero kay warmi imataj pasasan, imaraykutaj cambian nispa mana qosan entiendey atisqachu. Me parece kay warmi allin malñas jina tukuyapun nispa. Chanta astawan cervezata tomay qallarisqa, chanta astawan maqanakuy kasqa wasinpi, tukuy imatapis choqaraytawan maqasqa ima. Chanta q'ayantin día watejmanta kay hermana preparasqa chay sumaj mikhuna misk'ita. Chanta risqa parlaj chay qosanman parlaj, sumaj k'acha esposoy kanki, allin sumaj tukuy mundomanta. Qan 15 día pasasqa, 15 semana, uj killa khuskanniyoj pasasqa. Chay uj killa khuskanninta junt'aspa chay qosan sorprendikusqa. Pay nisqa 6 killasta parlapayanay tiyan nispa. Pero chay uj killa khuskanniyojpi kay qosan cambiasqa, as allinman tukusqa. Ya, hermanos, hermanas, imaynata chay qosan ajina kanman ichari? Chay qosan imaynataj kaspa karqa uj bestia jina manchay fiero. Pero ajinapis kasqanman jina chay esposan imaynatataj pay kasarqa sumajta atiendespa. Imaraykuchus parlaspa karqa. Qan kanki allin sumaj Chayrayku qan qonki mercadoman chayaspa. Chayta ruwaspa uj killa khuskanniyojtas uj milagro kasqa rikhurisqa. Chay chanta Dios tata qowarqanchis simita, kay palabra ukhupi tiyan uj poder nisqa. Qankunajta simiykichispi tukuypatapis tiyan ichari. Imapajtaj Dios tata qorqasunkichis chay simita qankunaman? Chay arroz. Mana arroz mikhunallapajchu kay simiqa predicanapaj chay evangeliota tukuyman. Mayqentaj chay evangelio? Sumaj noticia. Imatataj noqa compartispa karqani chay hermanapaj chanta? Ñawirispa chay Bibliata rikhuy atispa karqani. Kay libro Números nisqapi Qankuna ñawirispa kankichis kay versiculota? Chay 12 espías kasqa kay Canaán nisqapi. Tukuy hermanos qhawarisunchis kay versiculota. Kaypi nisan, imanarqataq kaypi Dios Tata? Dios Tata parlasunkichis qankunaman chay junt'anchu manachu? Junt'anchu manachu Dios Tata? Junt'an. Allinmantachu junt'an, junt'allanchu? Arí, allinmanta junt'an. Dios Tataqa mana llullakuy atinmanchu. Dios Tata imanarqataq? Kay iskay kutipi parlaspa, nuqa kayta ruwasaj qankunawan. Kaypi nuqa parlasqani nuqa sumaq qusayki chay cambiaspa kanqa kay palabra niqta. Mana nuqa narqanichu, pitaq nisqanta nuqa narqani, Jehová Dios nisqa. Jehová Dios Tata mana ni jayk'aj llullakuy atinchu. Iskay kutita parlaspa nigriyman ajinata nin Dios Tata. Ya hermano, mana kay creena Dios Tatapi dificilchu. Manchay fácil. Uj runa kay mar nisqapi kasasqa. Chay marpi kasaspa tukuy chay runas tarikurqanku chay barcopi chay barco nisqa qayllaykusasqa ay salvaway salvaway nispa nisasqa chay barco chimpayusasqa por favor salvaway salvaway nispa imataq pasasan nuqayku kay barcopi tukukun junt'ayamusan kay yaku imaynatataq ruwasayku regalawariwayku yakuta entonces chay waj barcopi kajkuna waj runas chanta tomarikuyllachis kay yaku tiyan chay yakuta ujyaspa chay marpi chaymanta atikunchu piensaspa karqanku allin mana allin kasqanta chanta uj runa marmanta uqhariytawan chay yakuta ujyayusqa chayri uj chay mayu Amazonas nisqa kasan chaymanta. Chay urapi chay mayumanta chaypi tukuy wañupusqanku. Ajinallataq chay evangeliopi kay kawsayninchispi creenanchis chay allin fácil. Dios Tata qusqa qankunaman tukuy imatapis, tukuy imasta. Chayrayku Dios Tata parlapayaspaqa pay nin, noqata uyariwankichis chay noqaj palabray junt'akonqa nin. Noqa imaynatachus qankuna parlayniychisman jina noqa junt'asaj nin. Noqa parlaspapis karqa chay hermana qosanman, aunque chay qosan bestia jinapis karqa, pero pay imatachus rikusqanta mana parlarqachu. Ah, kay runa allin sajra, mayk'ajtaj achaymanta cambianqa nispa. Amaña tomaychu chay cervezata, allin kanki, bestia jina kanki. Ay, qan uj sumaj runa jina tiyanayki. Waj runa mana ajinatachu ruwan, qan imaraykutaj ajinata tiyanki, qan imaraykutaj ajina kanki. Chay hermana rikusqantapuni parlaj. Qankunapis ajinatachu tiyankichis? Ima problemapis jamojtin chay llakikuykunas jamun, mana kusiykunas. Ah, pobre kankichis chay pobre kani nin. Difícil kaspa, difícil kankichis. Chayrayku noqa parlaspa karqani chay hermanata imatachá rikunki chayta ama chayta parlaychu. Ah, pero pastor aswan peor uj uywaymanta jina pay. Ya, munasqay, kay munasqay aswan k'acha runa kay mundo enteromanta. Chayta uyarispa chay palabrata, entonces chayta ruwanqa. Qankuna chayta yacharankichikchu? Qankuna ninkichis noqa kusiywan tiyasani, entonces kusiy chamunqa. Qankuna manchay kusisqa tiyakuni, entonces kusisqa kankichis. Ah, entonces qankuna parlankichis noqa onqosqa kani, entonces onqollankichispuni. Uj runa onqospa kasan, ah, noqa parlaspa kan, noqa onqosqa kani, onqosqa kani, onqosqa kani. Qankuna yuyarikuychis allintapuni kayta. Uj matrimonio ukhupi tukuy imatapis rikusqanta parlan, chayta parlan. Waj runa ma ajinatachu tiyan, ajinamantachu. Chay qosay imaraykutaj ajinata tiyan, imaraykuchus pay qhawasqan imaynatachus tiyasqanta ajinata. Ay, kay Bibliapi ajinatachu tiyakuspa karqanku. Jesús qhawaspa chay Lazarotapis pay q'apayusqaña kasqa. Tukuypis chay runas qhawaspa karqanku Lázaro wañusqantaña q'apaspaña kashan, pero Jesús imaynatataq rikhurqa, ujinaman rikhurqa. Jesús rikuspa karqa, ah, chay onqoynin mana wañunanpaqchu, Jesús nisqa kawsanqa. Jesús ni jayk'aj parlanchu imaynatachus rikhusqa chay wawan Jairojta onqosqa kasharqa, picha chaypi tarikurqanku chaykuna tukuy waqasharqanku. Jesús ajinatachu qhawarqa? Mana. Jesús parlaspa nerqa pay kawsasan, mana wañusqachu kasan, pay kawsasan. Kunan puñusallan. Ajinata parlasqa kay Jesús. Ah, chay cheqanmanta chay yakupi chay mayupi yakuta rikuspas, pero Jesús nerqa vino nispa. Entonces chay palabraman jina junt'akuspa junt'anqa. Noqanchis kunan día cambiananchis tiyan chay palabranchista. Ama qankunaj piensasqaykichista yuyasqaykichista cambiay munaychischu. Ama qan piensasqaykita yuyasqaykita cambiay munaychu. Ama qan intentay, mana qan piensaychu noqa qhapaj kay munani, sino palabraykitaraj cambianayki tiyan. Uj kutita parlaspa nigrinman ajinata noqa ruwasaj. Ya hermanos, ama qankuna Piensaychischu yuyayniykichisman jina cieloman yaykuyta. Mayk'ajtaj cieloman yaykuy atinkichis? Janaj pachaman? Ah, wañunaykichiskamapis mana atinkichischu. Qankuna parlaychisraj cheqanmanta noqa arí yaykuy atini cieloman. Qankuna parlajtinchis ajinata chayqa cieloman yaykuy atinkichis. Qankuna parlankichis infiernoman yaykusaqsina chayqa yaykunkichis infiernoman. Ah, qankuna parlankichis noqa salvacionta hap'iniña, entonces salvación hamunqa. Qankuna imaynatachus qhaway ati qhawarikichisman hina. Ya Dios tata nin iskay kutipi parlaspa ajinata noqa ruwasaj qankunawan nispa entiendey atiwankichischu? Qankuna qhapaj kay atinkichis ama munaychischu ruwayta qhapaj kayta. Ah, chayta piensarispa noqa qhapaj kani nisqanta. Ah, qankuna ruwanaykichis tiyan. Ya Dios tata uyarispa chay palabrata Dios tata junt'anqa. Dios tata nin, ah, pay pobre, entonces wawasninpis qhapajchu kanqa. Ah, chay papasun mana chaytachu quwan. Ah, kay papasuy pobrepi uywawan chayrayku pobre kani. Aunque papasunpis chay pobre kayta pay kawsayniyta ajinatalla kawsan. Pero mana ajinata qankuna parlaychischu qan niychis kunanmantapacha noqa qhapaj kani, entonces chay diamanpacha Dios tata qankunapi llank'anqa entiendenkichischu? Aunque qankunapi unquypis tiyan chay cáncer nisqapis, pero qankuna ninkichis ah noqa sumaq sanito kani tukuy mundomanta. Qankuna chay hermanapis ajinata nisqa qan kanki sumaq qusay kay mundo enteropi. Entonces noqa unqusqa kani mana unqusqachu kani nispa tikrankichis ajinata chayqa entonces ajina junt'akunqa. Chayrayku importante chay practicana chayta. Tukuypis entiendey atinkichischu? Entonces practicasunchis tukuyninchis. Kunanmantapacha practicaychis, practicanachis Dios tata ajinata ruwananpaq. Kaypi practicananchis tiyan, entonces wasinman chayaspa nillataq ruwanqachu, kaypipuni practicarinanchis tiyan. Hermanos nisunchis, parlay atinkichischu ajinamanta? Noqanchis kanchis kusikuywan. Ah, qankuna parlankichis, pero phisqa hermanoslla parlankichis. Waj hermanosri mana parlay atinkichischu ajinata. Chayrayku mana chay kusikuy qankunaman chayamunchu. Ajinamantapis yachachispa kasani qankunaman. Qankuna ninkichis ah kusikuywan kani, pero uyaykichispi ma ajinachu. Phiña jinalla kasan. Chayrayku Dios tata uyariy munasan imaynatachus qankuna parlasqaykichista Dios tata uyarinqa chay, entonces pay junt'anqa imatachus parlasqaykichis. Chayrayku noqanchis sumaq kusikuywan uyanchis nisunchis sumaq kusikuywan tiyak. Chay phiña uyaypis allinmanta chay hermana jina noqanchis qayllaykuyta palabrapipis nisunman kusikuywan tiyakuni, pero uyaykichis imaynataq kasan. Ah, kunan entonces practicasunchis. Ah, noqa kani sumaq kusisqa. Chay qhepapi Phisqa hermanos mana niy atinkuchu. Ajinallata saqespa kay hermano carcelman yaykunkichis. Imarayku? Chay carcelpi kajkuna paykuna munajtinku yaykunku carcelman. Tiyay munankichis qankuna sumaq kusikuywan chayqa kayta ruwanaykichis tiyan. Kay imatachá qankuna deseankichisman chay munasqaykichis manachu ruwanaykichis tiyan. Pero Dios tata qankunaman qosqasunkichis uj oportunidadta. Qankuna uj sutita churankichis chay parlaspa qankuna noqa kusisqa kani, entonces kusikuy hamunqa qankunaman. Ñawpaj chay palabrapi churanaykichis tiyan noqa kani sumaq kay mundo enteromanta. Noqa kusisqa kani, allin sumaq kani kay mundo enteropi. Uj qankuna ninkichis chay kusisqalla kani chay, entonces kusikuylla hamunqa. Entonces qankunaman ninkichis chay allin sumaq kani mundo enteromanta kusikuyniyuq, entonces ajina hamunqa. Chay palabrapi qankuna churanaykichis tiyan chay parlayniychispi. Entonces nisunchis noqa kusikuyniy tukuy mundo enteromanta allin sumaq nispa. Qankuna ajinata parlaspa chay sunquykichispi qankunapis kusisqa kankichis ichari. Kay palabrata qankuna uyarinkichischu? Ay, noqa llakiyllapi tiyakuni, mana kusisqachu tiyakuni. Chay problemapis hamun, pero noqa nini noqa kani chay sumaq mundo enteromanta. Entonces chay waj ladunpi parlaypi, entonces tukuy familiapis sumaq kusisqa kanqa, tukuy iglesiapis kusisqa kanqa. Noqa sumaq qhapaq runa kani kay mundo enteropi. Parlasunchis, entiendey atiwankichischu? Qankunamanta dependen, qankuna parlankichis sinchita chay ajina kanqa. Wakin mana parlankichischu, mana practicankichischu chay mana ajinachu kanqa. Parlanaykichisña tiyan ajinata ruwakunanpaq. Imaraykuchus Dios tata palabranchista imaynatachus parlanchis chayta chayman hina ruwanqa. Qankuna qhapaqchu kay munankichis, entonces parlaychis sumaq sinchimanta. Chayrayku niychis noqa qhapaq runa kani tukuy mundomanta, kay mundopi. Qankunata uyarispa munankichis qhapaq kayta, pero ma atinkichischu. Qankuna sumaq sinchimanta parlanaykichis tiyan, kay techopis phawanan tiyan parlasqaykichisman hina. Entiendewankichischu? Noqa kani, noqa ma unqusqachu kani, sano kani kay mundopi. Imapaqtaq tiyapuwanchis siminchis parlananchispaq ajinata. Qankuna wisq'aspa simiykichista Dios tata ma qoy atinchu. Dios tataman mana chay ajina gustanchu. Ya Dios tata uyarin chay palabranchista junt'anapaq. Chay San Mateo 22 nisan palabran Chay palabra nejman jina justificasqa kanqa, chay palabrayki nejtataj condenasqa kanki. Chayrayku kicharin chay punkuta cielopi. Qan ninki noqa juchasapa kani chayqa, entonces chayta Dios tata uyarin kay palabrata. Entonces kicharispa kan chay punkuta infiernoman. Chayrayku Dios tata uyarispa chayta uyarin Dios tata. Ah, entonces qankuna mana parlanaykichis tiyan noqa juchasapa kani. Ah, 2000 watas pasasqanmantaña Jesucristo imapajtaj wañorqa? Imapajtaj wañorqa Jesucristo? Ari, noqanchispaj juchanchisnejta wañorqa ichari? Ah, chay wañuspaña chay cruzpi Dios tata imapajtaj kamachispa Jesusta wañorqa? Ah, noqanchista llimphuchawanawanchispaj cheqanmanta allin allin sumajta. Cheqanmanta noqanchista pichawasqanchis. Qankuna manaña juchasapaschu kankichis. Llawarnin chay cruzpi wañusqanrayku pichawasqanchis. Noqanchis ninanchis tiyan chayrayku ah, mana noqa juchayojchu kani, entonces punku cielopi kicharikonqa. Chayrayku ninanchis tiyan mana noqa juchasapachu kani, ni jayk'aj juchasapañachu kasaj. Satanás munan pusayta noqanchista infiernoman. Ya qhawarisunchis imaynatachus Satanasman kaypi tiyan uj katari kay siminmanta veneno llojsin. Kay abeja imallatapis mikhuyuspa pero mielta ruwan. Kay runas runapipis tiyan iskay sonqos jina. Uj parlayta Satanasmantachu jap'in o Dios tatajtachu. Chay imaynatachus chay runas Satanasman ujchachakuspa kanku. Chay Satanás mana munanchu qan tiyakunaykita kusikuywan. Pay munan Satanás qan tiyakunaykita manchay llakisqa. Chayrayku pusaway munanchis lloq'a ladoman. Dios tata kaypi parlasan, noqa llakisqa kashani. Qankuna parlankichis noqa llakisqa kani. Entonces qankuna ukhupi llakiy tiyan. Noqa mana kusisqachu kani. Quejakuspa, murmuraspa ima kawsan. Chayrayku ajnatapuni parlanchis chayqa ajnapuni ruwakonqa junt'akonqa. Chaypi tukuy palabrapis allin kasan, sumaj. Uj sumajta parlan chayqa Dios tatamanta. Picha chay laqhamanta parlan chayri Satanasman ujchachakuspa kan. Dios tata qankunata guiasunkichis k'anchayman. Pero sajrari Satanasri pusaspa kasunkichis chay laqhaman, laqhañanman. Chay diabloqa munan ujllata ruwayta. Picha juchasapaj chayqa infiernoman pusay munan. Ah, nin qan juchasapa kanki. Ah, pay niwanchis qan juchasapa kanki. Chayraykutaq qan rinayki tiyan infiernoman. Chayrayku mana qankuna salvacionta jap'iy atinkichischu. Chayraykutaq mana hanaq pachaman yaykuy atinkichischu. Chayrayku mana uyarinkichischu palabrata. Chay huchasapata huchata ruwaspa imaynatataj qankuna hanaq pachaman yaykuwajchis? Ah, chay saqra diablo qankunata ajinata huchasapa kasqaykichista piensachisunkichis. Chayrayku Jesusri Jesús payri ruwawanchis llimphuta. Chayqan runata imayna rich'aj huchatapis ruwankichis. Ah, pero chay yawarnin cruzpi wañuspa pay llimphuchawanchisña. Ah, qan kanki chiqan runa, qan hap'inkiña salvacionta, qan yaykuy atinki hanaq pachaman. Chayrayku nuqanchisman nuqanchista pusawanchis k'anchay ñanta. Saqrari diablori nuqanchista pusawanchis huchasapa qan kanki. Chayrayku qan mana cieloman yaykuwajchu. Chay diablo ajnata parlaspa kawanchis nuqanchista. Kunanmantapacha qankuna piensarinaychis tiyan. Imaynatataq qankuna ima palabratataq parlankichis? Ya khuska ujllapi nuqanchis parlarisunchis. Nuqanchis llakisqachu kanchis o kusisqachu tarikunchis? Qankuna ninkichis, ah, nuqa llakiywan kasani chayqa llakiy chamusonqachis, ah, kusisqa kani chay kusiy chamusonqachis. Ah, nuqanchis kusisqachu kanchis o manachu kusikuywan tarikunchis? Arí, nuqanchis kanchis kusisqas. Uj Dios tataman ujchachakuspa nuqanchis kanchis huchasapaschu o manachu? Arí, kanchis mana huchayuq chiqan runas. Ah, debilchu kanchis, sanituchu kanchis. Entonces, qankuna kankichischu pobres o millonarioschu kankichis? Ajnata parlaspa kanaychis tiyan. Qankuna ninkichis, nuqa kani salvo, entonces salvo kankichis. Qankuna yaykuy atinkichis salvacionman. Qankuna infiernoman rinkichis chayqa mana salvación hap'iy atinkichis. Chay yaykuspa qankuna ninkichis infiernoman yaykuspa huchaywan chayqa rinkichis infiernoman. Imaynatachus palabrata wakichinkichis parlankichis chayman hina hunt'akunqa. Chay problema chayamuspa kan kunanmantapacha chay parlayninchista cambianchis. Nuqaqta problemaypis mana kanchu. Mana ajinachu. Nuqa kani sumaq kay mundo ukhupi. Aunque Lázaro wañusqapis karqa, q'apasarqañapis, pero Jesús nerqa pay kawsasan. Lázaro cuerponpis q'apasarqaña, pero Jesús nerqa Lázaro kawsasan, pero runaspaqri Lázaro kasarqa wañusqa. Chayrayku manaña esperanza nisqa chaypis karqachu runaspi. Pero wañusqapis kasarqa, mana wañusqachu kasan. Pay puñusallan. Tukuy imapis atikun. Asma allinchu kaspa hina, allin débil kani, nuqa huchasapa kani, chay salvacionta hap'ispa. Chayrayku mayaykuy atiymanchu cieloman. Entonces chayta diablo ajnata piensachiwanchis. Chayrayku nuqaypata allin askha huchay tiyan, chayrayku mayaykuy atisaq cieloman nispa. Nuqa allin huchasniy tiyan, chayrayku entonces mana cieloman chay atisaqchu. Entonces huchasapa kani, huchallini. Entonces chay huchallispa chu infiernoman yayunqa. Imarayku? Pay nisan noqa huchasapa kani. Amén. Kunanmantapacha entonces cambiasunchis chay palabranchista, chay yuyayninchista, chay piensasqanchista. Kunanmantapacha noqanchis noqa manchay kusisqa kani kay mundo ukhupi. Allin kusisqa kani kay mundopi. Pitaq kayman chimpamuspa karqankichis? Hamuychis kayman, chimpamuychis kay ñawpaqman. Ari, lluqsimuychis. Kunan a ver qhawarisunchis sanos kasanku huchayuqchu kasanku. A ver qampata huchayki kanchu? Mana. Noqa kani justo nisqa llawarnin niqta Jesusta, Jesuspaq llawarnin niqta. Qan yaykunkichu cieloman o infiernomanchu? Cieloman Dios tataq gracianrayku yaykusaq. Entonces, hermana, qan salvacionta hap'inkichu? Ari. Gracias. Mayk'aqtaq chay salvacionta hap'inki? 15 wataña pasan. Ari. Qan huchayuqchu kanki? Qan huchayuqchu kanki? Mana. Manaña huchay kanchu. Qan cieloman kunan yaykunkichu? Manachu. Noqa Dios tata Jesús niqta noqa yaykuy atisaq cieloman. Pastor, qan huchayuqchu kanki? Manaña. Qan huchasapachu kanki o huchayuqchu kanki o justochu kanki? Justo nin. Ari. Kay kinsantinpaq p'aqllarikuychis. Gracias qoykichis tiyarikuychis. A ver, qankuna ukhupi makiychis uqhariychis, noqa kani justo nispa. Noqa salvacionta hap'ini. Noqa kay cieloman yaykusaq nispa. Amén. Ñawpaqpi niq kankichis noqa unqusqa karqani nispa nirankichis, hamuychis kay ñawpaqman chimparimuychis. Ya uyarisunchis paykuna unqusqachus imas kasqankuta. Hermano, chay chakiyki unqusqachu kashan? Manaña. Unqusqachu kasankichis? Sanotuchu kasanki? Ari, sano kasani. Chay uj milagro ichari, hermanos. Nin sanoña kasqanta. Unqusqallapunichu kasanki, hermana? Mana. Sanoña kasani. Chay ñawpaqpi tukuy cuerpoyki unqusqa kasarqa ichari? Kunan imayna kasanki? Sano kasani. Sano kani. Ari, gracias. Ajinata ruwan chay creesqanchis chay. Aunque Lázaro wañusqapis pasarqañapis, pero Dios, Jesuspa ñawpaqninpi pay kawsasarqa. Hermana, qanri sanochu kasanki? Ari, noqa Dios tataq gracian niqta sano kasani. Ari, saneasqa nin tukuy unquymanta. T'aqllarikuna kaypi. Gracias chukurikuychis. Chanta pitaq munarqa noqa as ganay munani qhapaqyanaypaq qolqeta. Kunan día ichari? Huchaykichista mayllanaykichispaj, a ver tukuy imapis sumajña. Hermana, qan sientekunkichu pobre kasqaykita? Mana, nuqa sumaq sumaq qhapaq kani kay mundo enteropi. Kay mundomanta kay charan chanta ofrendanki allinta askhata ichari runa. Amen, ari ari ofrendasaj tukuy ganasqayta. Amen. Pobrellapunichu kanki? Mana, nuqa kani qhapaq runa kay mundo enteropi. Pastor, qan pobrellapunichu kas tarikunki? Mana, nuqa kay Caranavi ukhupi nuqa qhapaq runa kani. Qankuna kay cultopi kaspa, qankuna millonario kaspa chay salvacionta hap'ispa, yaykuspa cieloman, pichaspa chay huchaykichis, as millonario kaspa, achay sutin iglesiajta, amen. Tukuytapis felicitaykichis. Ya kay ch'isipi mañakusunchis. Dios tatay, graciasta qomuyku. Lázaro wañusqa kasarqa q'apasarqañapis. Qan mana uj palabrata mana kasqanta parlarankichu. Qan palabraykinejta tukuy imatapis imatachus uyarinki noqaykumanta chay chayta junt'anki. Kunankama noqayku asma allintachu parlaspa karqayku. Kay problemas dificultades kan tukuypipis. Kunanmanta noqayku yanapawayku parlayta chay sumaq palabrasta. Noqa kani allin kusikuyniyuq kay mundo kay mundopi. Noqayku yaykuy atiyku chay hanaq pachaman. Salvaciontapis noqa hap'ini noqay noqa kani sumaq llimphuchasqa y noqayku Dios tataman gloriata qoyku honratapis. Mañakuspa kayku Jesucristo sutinpi. Amén. Gracias, hermanos. Amén, gloria al Señor. ¿Cuántos dicen amén? Sí, estamos agradecidos al Señor por todo este tiempo que nos permite de haber pasado un muy hermoso tiempo. Ya. ¿Cuántos están enfermos? ¿No hay? Sí, la palabra tiene poder, amén. Sí, el poder de la palabra puede sanar el corazón, puede sanar, puede solucionar todo tipo de dificultades. Amén. Es depende de qué lo que cree, ¿sí o no? Sí, su situación, la enfermedad le indica. Pero la palabra de Dios, ¿qué dice? Eso es lo más importante, ¿verdad? Sí, muchos pueden decir, yo tengo pecado, soy pecador, pero la palabra que dice, la sangre de Cristo ha borrado todo aquello, ¿verdad? Amén. Eso es lo que Dios nos dice. Por eso estamos muy agradecidos a Dios por todo ese tiempo que nos permite de poder estar junto a todos ustedes. Bueno, esta noche vamos a concluir. Voy a orar, ¿sí? Para terminar y cerrar y todos puedan volver bendecidos a sus hogares. Padre Dios, te damos gracias. De esta manera nos permites hoy, Señor, tener este encuentro. Y Se podría decir un encuentro mundial, porque a través de tu gracia usted nos ha unido, Señor, desde Corea del Sur, su siervo, y puede llegar hasta Caranavi. Y aquí en Caranavi todos, Señor, de diferentes y denominaciones, aquí juntamente, Señor, con el reverendo, y unidos, Padre, nos permites alabar y glorificar tu nombre. Verdaderamente nosotros, y dejando la palabra a un lado y enfocados en lo que es la situación, la enfermedad, y en base a eso vivíamos, Señor, atormentados en desesperanza. Pero la palabra tiene poder, la palabra que viene con fundamento, que es Cristo, quien ha sanado, ha solucionado el problema de nuestros pecados. Y de esta manera nos permite ser hijos de Dios, nos permite ser justos, nos permite ser sanos, nos permite ser el más rico de este mundo, Señor. Y de esta manera tú nos das ese poder a través de la palabra. Te alabamos, te glorificamos. Bendiga a cada uno de los presentes, los pastores, líderes quienes están presentes, encamine, dándole fuerza, Señor, en sus ministerios. Y de esta manera permítanos anunciar el Evangelio a toda Caranavi, Padre Dios. Te alabamos, te glorificamos por toda la comitiva que ha llegado, Señor, desde la ciudad de La Paz. Bendiga y encamine también a ellos también en su retorno, Señor, el día de mañana. Te agradecemos por ellos, Señor. Bendiga su camino. Así, Padre, te agradecemos y oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchísimas gracias, mis estimados hermanos. Entonces, queríamos